Jeśli myślicie, że Dubaj czy jakieś Las Vegas ociekają bogactwem i złotem, to muszę was zmartwić, bo nie. W tym mieście przewija się więcej kasy niż w Dubaju i Las Vegas razem wziętych i to wielokrotnie więcej. Zapraszam zatem do obejrzenia filmu o chińskiej jaskini hazardu. Witam serdecznie. W tym odcinku zabiorę was do chińskiego Las Vegas. Luksus i pieniądze w tym miejscu aż biją po oczach. Makao to była kolonia portugalska, a obecnie jeden z dwóch obok Hongkongu specjalnych regionów administracyjnych Chin. Makao obecnie jest światową stolicą hazardu, przewyższającą 5-krotnie pod względem przychodów z kasyn słynne amerykańskie Las Vegas. Jak to wszystko jest możliwe, skoro w Chinach hazard jest nielegalny? Hazard w Makao ma długą tradycję, sięgającą XVI wieku, kiedy to portugalscy kolonizatorzy wprowadzili gry hazardowe. Legalne kasyna zaczęły jednak działać dopiero w XIX wieku, ale boom nastąpił po liberalizacji rynku w 2002 roku, czyli już w momencie, kiedy Chiny przejęły kontrolę nad Makao. Wtedy właśnie zniesiono monopol i pozwolono na działalność międzynarodowych operatorów, takich jak Wynn czy Sands. Makao jest szczególnie popularne wśród chińskich graczy i nie spotkamy tutaj zbyt wielu przybyszy z Europy czy Ameryki. Najpopularniejszą grą w Makao, generującą prawie 90% przychodów, jest baccarat. Ta gra jest szczególnie ceniona przez azjatyckich graczy za prostotę i wysokie stawki. Makao słynie też z tzw. sal VIP, gdzie bogaci gracze obstawiają ogromne sumy. Pośrednicy przyciągają zamożnych klientów z Chin, oferując im luksusowe udogodnienia, prywatne odrzutowce i ekskluzywne pokoje do gry. Choć hazard dominuje, Makao inwestuje również w turystykę i kulturę, by przyciągnąć rodziny i mniej zamożnych gości. Tak więc każdy znajdzie tutaj coś na własną kieszeń. Jednak bliskość Makao do Hongkongu sprawia, że jest łatwo dostępne dla milionów ludzi z całego świata. Aby przyciągnąć turystów i graczy, Chińczycy wybudowali tu kopię wielu słynnych zabytków. Mamy tu więc weneckie kanały, rzymskie Koloseum, angielskiego Big Bena czy paryską wieżę Eiffla. W Makao znajduje się też największy na świecie hotel o jednolitej bryle. Chcesz popływać gondolą po Wenecji, nie wydając fortuny? Nie ma problemu. Tu mają również Wenecję i prawdziwych, oryginalnych gondolierów. Tyle, że ze skośnymi oczami. Chcesz zobaczyć mecz amerykańskich gwiazd NBA? Czy przedstawienie rodem z Broadwaya? W ogóle nie musisz jechać do USA, wystarczy do Makao, bo tutaj też to mają. A po meczu NBA można wpaść do amerykańskiego baru w stylu lat 50. Oczywiście na amerykańskiego podrabianego hamburgera. Oprócz kasyn znajduje się tutaj historyczne centrum portugalskie wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Odbywają się tutaj również różne festiwale, ale o tym opowiem wam w kolejnym odcinku. Makao posiada międzynarodowe lotnisko, jednak nie ma żadnych połączeń bezpośrednich z Europą. Więc aby się tutaj dostać, najlepiej przylecieć do Hongkongu lub któregoś z chińskich miast. Walutą Makao jest pataka, która ma stały kurs do dolara hongkongskiego, w którym to też bez problemu możemy tutaj płacić w większości miejsc. My do Makao udajemy się wprost z Hongkongu przez najdłuższy na świecie most. Z Hongkongu do Makao można dostać się na kilka sposobów. Można popłynąć sobie promem, trwa to około 4 godzin, ale krótszym i wygodniejszym sposobem będzie po prostu pojechanie tam autobusem. Bilet kosztował $180 hongkongskich i w tej cenie przejedziemy się najdłuższym morskim mostem na świecie. Most łączący Makao z Hongkongiem to najdłuższy most morski na świecie. Ma 55 km długości i składa się z mostów, tuneli oraz sztucznych wysp. Jego budowę rozpoczęto w 2009 roku i ukończono w niecałe 9 lat. Dla porównania, w Polsce 1,5-kilometrowy most południowy na Wiśle w Warszawie budowano ponad 3 lata. Więc jeśli chcielibyśmy wybudować podobną konstrukcję co Chińczycy, zajęłoby to nam grubo ponad 100 lat. A jego budowa pochłonęła ponoć $20 miliardów amerykańskich. I jest to jeden z najbardziej skomplikowanych projektów inżynieryjnych świata
jakie wybudował człowiek. Jako że Makao jest również specjalnym regionem administracyjnym Chin, tak jak Hongkong, będziemy musieli przejść ponownie odprawę graniczną na wyjeździe z Hongkongu, przed wjazdem na most oraz ponownie przy wjeździe do Makao, kiedy ten most będziemy już opuszczać. Jesteśmy już na przejściu granicznym po stronie Hongkongu. Przejście graniczne jest olbrzymie, ale puste. I same formalności nie zajęły dłużej niż minutę. W sumie to nie wiem dlaczego. W ogóle jest ta kontrola, jest ona zbędna. Mogliby co najwyżej przeskanować paszport, a tak tutaj trzeba się nachodzić po tym całym terminalu, który jest jakby doklejony do lotniska. Więc można tutaj też sobie przylecieć, powiedzmy bezpośrednio na lotnisko w Hongkongu i od razu przejść przez punkt graniczny, kupić sobie bilet na autobus do Makao. Czy po prostu stamtąd wrócić tu prosto na lotnisko i polecieć sobie gdzieś dalej. Jesteśmy już na najdłuższym moście świata. Most składa się z 3 elementów. Samego właściwego mostu, który ma prawie 30 km długości, 2 sztucznych wysp oraz prawie 7-kilometrowego tunelu podwodnego, który biegnie pod dnem morza w zasadzie i właśnie na niego wjeżdżamy. Na sam most też nie mogą wjeżdżać wszystkie pojazdy. Ruch jest tutaj w zasadzie ograniczony do takich przewozów komercyjnych, czyli jeżdżą autobusy, jakieś samochody ciężarowe. Prywatne samochody mogą przejechać się tym mostem wyłącznie po uzyskaniu specjalnego zezwolenia. Więc nie ma opcji, że wynajmiemy sobie samochód na przykład i postanowimy przejechać się z Makao do Hongkongu bądź odwrotnie. Sama budowa mostu też wzbudziła wiele kontrowersji. W tych wodach żyją rzadkie delfiny białe, tak więc zniszczono ich środowisko, ale Chińczycy, wiadomo, nie przejmują się stratami w naturze. Jeżeli coś chcą zbudować, to budują. No i ten most skrócił znacznie czas podróży z Hongkongu do Makao czy do kontynentalnych Chin. Dlatego jest ważnym elementem inżynieryjnym poprawiającym infrastrukturę regionu. Przyczynił się też do wzrostu atrakcyjności całej tutaj strefy gospodarczej, no a kiedyś pewnie znikną te granice, więc ten most jeszcze bardziej zyska na znaczeniu. Pomimo że na moście ruch na razie jest znikomy, widać, że Chińczycy myślą o przyszłości, gdyż jest tutaj po 3 pasy ruchy w każdą stronę i dodatkowo jeszcze pas awaryjny. A nie tak jak w Polsce buduje się autostradę z 2 pasami i później okazuje się, że to za mało i przydałoby się jeszcze dobudować 1, gdyż tworzą się korki. Oni wiedzą, że jak wchłoną za te 30 lat Hongkong i Makao, to ten ruch tutaj będzie na pewno dużo większy, a ten most ma służyć kolejnym pokoleniom. Autobus dobił do przejścia granicznego, tak więc kolejna kontrola i będziemy na kolejnym terytorium chińskiego regionu specjalnego. Tutaj napisy są już w języku portugalskim, angielskim i chińskim. Jesteśmy już w Makao i jedziemy teraz na wyspę Taipa, na której zlokalizowane są ekskluzywne hotele. I to będzie nasza baza wypadowa do zwiedzania tego mini, nawet nie wiem czy można nazwać kraju, specjalnego regionu administracyjnego Chin. Autobus zajeżdża bezpośrednio do strefy hotelowej. Trzeba przejść teraz przez ciąg ekskluzywnych galerii handlowych, aby dostać się do naszego hotelu. A nie będzie to byle jaki hotel, bo o ile Makao jest bardzo bogatym miejscem, tutaj przewijają się większe pieniądze niż w Las Vegas i Dubaju razem wziętych, tak hotele tutaj są bardzo tanie w porównaniu do tego, co oferują. Tak więc za 5-gwiazdkowy hotel płacimy tutaj coś ponad 300 zł za dobę, a w Europie za podobny hotel, czy w USA, czy nawet w Dubaju musielibyśmy zapłacić na pewno 4-cyfrowe sumy. Aż człowiek tak trochę głupio czuje, idąc z brudnym plecakiem przez tak ekskluzywne miejsca. Tutaj Chińczycy nie szczędzili pieniędzy. Tutaj znów kolejka do sklepu Louis Vuitton, Junie ze swoimi sponsorami. Hermes, no same najdroższe marki świata.
Tutaj już jest światowo. Oprócz marek azjatyckich ekskluzywnych możemy sobie kupić no wszystko, co tylko nam się zamarzy, aby mieć pieniądze. A Chińczycy mają i kupują. Nigdy nie byłem w Paryżu, a nawet gdy tam pojadę, to raczej nie będzie mnie stać na hotel, z którego widziałbym z okna wieżę Eiffla. Tutaj sytuacja ma się inaczej. Chińczycy wybudowali sobie własną wieżę Eiffla, wybudowali też hotel, który imituje Paryż i to właśnie w nim wynajęliśmy pokój. Mało tego, w cenie pokoju mamy jeszcze ponoć wstęp właśnie na wieżę Eiffla. Tutaj luksus wylewa się drzwiami i oknami. Ale zauważcie, że panuje taki swojski klimat. Każdy chodzi w czym chce, jak chce. Nie ma takiego sztucznego zadęcia nadęcia, jakie jest na przykład w Dubaju. A więc witamy w chińskim Paryżu. Aż trudno uwierzyć, że ten hotel kosztował tylko ponad 300 zł za dobę. No nie wiem, wygląda on jak co najmniej za 3-4 tysiące złotych za dobę. Coś niesamowitego. Podniecacie się jakimiś tam Dubajami, Las Vegas, Miami. Tu są prawdziwe pieniądze. To jest prawdziwy luksus. Mógłbym tu zamieszkać w samej recepcji, bo jest naprawdę zajebista. I po co mam jechać do Paryża, przepłacać tam, przepychać się z tymi inżynierami czekoladowymi. Tutaj jest bezpiecznie, a klimat chyba prawie podobny. Niestety kolejka do odebrania kluczy do pokoju, czy raczej pewnie karty, jest długa. Pewnie postoimy tu z 20 minut. Widzę, że chyba jesteśmy tutaj jedynymi backpackerami w tym hotelu. Każdy przyjeżdża z walizeczką elegancką na kółkach, a tutaj jedyni turyści z plecakiem. Musimy chyba Jedyni biali. Tak, i jedyni biali turyści, bo jednak pomimo, że jest to bardzo popularne miejsce wśród Azjatów, biały turysta zagląda tutaj rzadko. Mamy już karty do pokoju i jeszcze okazało się, że dali nam darmowy upgrade do pokoju wyższego standardu, niby królewskiego. Zaraz zobaczymy, ale już sam korytarz robi naprawdę potworne wrażenie. Oczywiście pozytywne. Widzicie, wcale nie trzeba wydawać fortuny, nie trzeba zarabiać dziesiątek tysięcy złotych, żeby poczuć się czasem luksusowo. Ja nie lubię takich klimatów, bardzo nie lubię galerii handlowych, tego całego bogatego nadęcia i tak dalej, ale to jest chyba takie jedyne miejsce na świecie, w którym czuję się swobodnie. Bo tutaj zobaczcie, tu nikt nie chodzi w garniturach, Chińczycy chodzą normalnie ubrani, może ta bluzka kosztuje $1000, nie wiem, nie znam się, ale każdy chodzi tutaj jak chce, nikt nie będzie się krzywo na ciebie patrzył, nikt nie będzie zaglądał do twojego portfela, czy stać się, żeby kupić sobie tutaj zegarek za $100,000. Ja przyjechałem tutaj w koszuli za $5 z australijskiego marketu i będę równo traktowany tak jak ci wszyscy milionerzy, bo nikt nie wie naprawdę, że na koncie mam całe G. Pokój znajduje się na 20 piętrze, hotel ma 32 piętra, no korytarz zdaje się nie mieć końca. Wchodzimy do pokoju i co nas tutaj czeka? Mamy czajnik, wodę, jakieś urządzenie, nawet nie wiem do czego ono służy. Może to jest ekspres kawowy. I pokój, wow. Jest biurko do pracy, będę mógł zmontować dla Was film. Jest kanapa, można przyjąć gości, więc jak ktoś chce wpaść na flaszkę, to zapraszam. Jest masażer, jest jakiś oczyszczacz powietrza, a tu jest sypialnia. Mamy piękną sypialnię, stolik kawowy, potężny telewizor w ścianie i łazienka. Sama łazienka jest dwukrotnie większa niż pokój w Hongkongu. Zobaczcie jaki kontrast. W Hongkongu za jakieś 350 zł to będziemy mieć schowek na szczotki, a tutaj jest łazienka. Jest potężna wanna, duży prysznic, dwie umywalki, prysznic i łazienka. No to też to wiele osób mieszka w mniejszych mieszkaniach niż taka łazienka. Szlafroki. I tu jeszcze mamy garderobę. Jest garderoba z potężną szafą. Możemy sobie tutaj właśnie wszystko pochować, poukładać. Jest żelazko, safe, kapcie, szlafroki, parasol nawet gdyby padał deszcz. Pięknie. Ale zobaczymy co widać przez okno. No i przez okno mamy widok na wieżę Eiffla.
Tutaj mamy baseny, więc będzie można zaraz jeszcze popływać. Na szczęście wszystkie kasyna i większe hotele oferują darmowe shuttlebusy, więc możemy poruszać się po Makao zupełnie bezpłatnie pomiędzy najważniejszymi punktami. A że kasyna są wszędzie, tak więc dojedziemy praktycznie wszędzie. Takimi właśnie autami wozi się tu VIP-ów, a nie jakimiś Porszakami czy Mercedesami jak w Europie. Może nie jest to z zewnątrz za piękny samochód, ale oferuje dużo większy komfort niż jakikolwiek Mercedes. Te świecące linie na niebie to zipline. Można sobie zjechać z dachu z jednego z hoteli. Przejeżdżamy sobie wtedy na linię nad wodą na drugą stronę kanału. Są tutaj hotele sygnowane nazwiskami słynnych projektantów mody, tak jak tutaj mamy Versace, akurat wcześniej był Karl Lagerfeld. Nie wiem, czy to wszystko jest, powiedzmy, oryginalne, czy Chińczycy sobie sami nie zrobili po prostu tego tak pod publikę, ale trzeba im przyznać, że mają rozmach. Zobaczcie, przywożą sobie właśnie takimi pojazdami dla VIP-ów, a tutaj mamy złotego Rolls-Royce'a. Taka fura na wypasie pewnie kosztuje to parę dobrych milionów. Nocą to wszystko jest podświetlone wszelkimi kolorami tęczy i można pochodzić, chociażby popodziwiać te hotele, bo naprawdę jest tutaj rozmach. Czegoś takiego na pewno nie ma w żadnym innym mieście na świecie. I co ciekawe, nie ma tłumów. Te ulice są puste, ci ludzie gdzieś siedzą w tych kasynach, galeriach, tam się faktycznie tłoczą, ale poza tym jest bardzo przyjemnie. Z tego co zauważyłem, to większość hoteli ma jakby swoją starą wersję na tej głównej wyspie i tutaj na południowej wyspie mają swoje oddziały, nowoczesne budynki, tak jak ten hotel MGM. Wygląda to jakby takie kontenery poustawiane na sobie, dość bez składu i ładu, ale naprawdę forma architektoniczna niezwykła. Każdy z tych kontenerów ma inny odcień i jest to jeden z najdroższych hoteli tutaj na wyspie. Kosztuje około 2500 zł za noc. Od tej kwoty zaczynają się ceny. Za czasów portugalskich w XX wieku Makao wcale nie było tak bogatym miastem. To dopiero Chińczycy uczynili z tego miejsca jaskinię hazardu, wpompowali tutaj niebotyczne pieniądze, pobudowali nowe kasyna, hotele i dziś wygląda to właśnie w ten sposób. Spójrzcie na film, jak wyglądało Makao jeszcze 40 lat temu. Od dziś wiadomo, że największe pieniądze robi się na wojnie i na hazardzie. Wszyscy niby wygrywają, tylko skąd kasyna mają tyle kasy? I to wszystko są żywe kwiaty. Nawet te biedronki są zrobione z porostów, które są tylko pomalowane. Jednak to jest zrobione ze sztucznej trawy akurat. Kolejny hotel i kasyno w jednym, stylizowany na Londyn. Oni tutaj się kochają właśnie w tych europejskich miastach. No i w ogóle nie muszą nawet lecieć do Europy, bo zrobili sobie Europę u siebie. I o ile te kasyno, hotele, powiedzmy, są kopiami tylko takich małych wycinków tych europejskich miast, tak mają jeszcze pobudowane całe miasta, które udają po prostu Londyn, udają Paryż, Wenecję.
To są ich właśnie ulubione europejskie miasta. Jak się już pogra w tych kasynach, to trzeba też coś zjeść. I co możemy zjeść w Makao? Zachodniej kuchni tutaj zbytnio nie ma. Widziałem McDonalda, ale ogólnie raczej jest to kuchnia azjatycka, japońska i koreańska. Zjemy tutaj zupy pod każdą postacią. Są już też ryże, makarony z różnymi rzeczami. Najczęściej jest to mięso i to mięso różne, niewiadomego pochodzenia, różne części zwierzyny. Zjemy też mnóstwo owoców morza. Tu akurat w tych 5-gwiazdkowych hotelach też są właśnie takie food courty jak ten i jest trochę drożej niż na mieście w tej starej części Makao, ale dobry, porządny obiad zjemy tutaj do 40 zł, więc chyba nie jest to wygórowana cena jak na 5-gwiazdkowy hotel. Nawet tutaj mamy ostrygi, jakieś ślimaki, krewetki, to wszystko jest w cenie 33 zł za takie danie, więc chyba nie jest źle. Oprócz tego jakieś sushi, marynowane jajka, kraby, tutaj mamy małe kalmarki za 50 zł. Warzyw jest niewiele, a nawet jeżeli są, to są zawsze z mięsem, z reguły są z mięsem. Więc musimy się tutaj liczyć z wydatkiem za danie, tak co najmniej 35 zł, żebyśmy zjedli coś porządnego, treściwego, czym można byłoby się najeść. Straganów jest tutaj niby mnóstwo, ale wszystkie oferują kuchnię podobną, azjatycką. Możemy wypić tutaj też szejki owocowe, jakieś soki. Ceny około 25-30 zł za kubeczek. Za piwo Heineken w butelce pół litra zapłacimy 18 zł. Niestety jest tutaj jeden mały problem. W wielu miejscach nie zapłacimy europejską kartą Visa ani Mastercard. Oni mają po prostu swoje systemy płatności chińskie i nie potrzebują systemów amerykańskich. Więc może sobie Ameryka, Europa nakładać na nich jakieś tam sankcje, odcinać ich od właśnie wizy, Swifta i tak dalej. Oni będą mieli to gdzieś, bo bazują na swoich systemach. Też w tych wszystkich automatach płatniczych, w których możemy też zamówić jedzenie, bo wiele knajp ma właśnie takie automaty, jak mają często na przykład sieciówki McDonald's. I w tych automatach jeszcze nie trafiłem na taki, żeby można było tam zapłacić wizą. No i wieża Eiffla nocą prezentuje się naprawdę imponująco. Chyba lepiej nawet jak oryginał. I oni tu sobie wszystko zrobili. Tam jest Big Ben. Nie muszą jechać do Londynu, żeby sobie zrobić zdjęcie z Big Benem. Nie muszą jechać do Paryża, do Wenecji. Tu mają wszystko w jednym miejscu. Chińskie dżunie tutaj się fotografują ochoczo na tle tych zabytków. Widać, że jest to popularny punkt wśród tych ich influencerek. Niektóre są nieźle porobione, nawet wzorują się mocno na Europejki, są powybielane, mają szponiaste paznokcie i nawet niektóre mają już napompowane usta, co w Chinach jest na szczęście jeszcze rzadkością. Film w żadnym wypadku nie oddaje rozmachu tego miejsca. Tutaj są też ogrody elizejskie, ale są one zamknięte nocą. Przywieźli tutaj nawet oryginalny autobus z Anglii. Być może z Hongkongu się jeszcze uchował. I tu wszędzie sesje. I te wszystkie dżunie mają wynajętych profesjonalnych fotografów. To nie wiem, może oni na OnlyFansa robią sobie po prostu foty, że stać ich przyjechać do takiego miejsca z własnym fotografem, pomostem nad drogą z Londynu udajemy się do Wenecji. Rozmach podobny jak w Londynie. Asortyment chyba też podobny. Wszystko drogie, wszystko ekskluzywne. Nie wstyd byłoby nosić tutaj rzeczy tych marek, które kosztują po kilkadziesiąt tysięcy dolarów, kiedy na świecie jest tyle głodu, cierpienia, wyłącznie zaspokojenie próżności i nic więcej. I kupisz sobie taki drogi zegarek, złoty łańcuch albo właśnie torebkę, jak to czynią kobiety. Na chwilę zaspokoisz swoją próżność, będzie wyrzut endorfin, chwilowe szczęście, a kolejnego dnia znowu wracasz do swojej szarej rzeczywistości, znów dopada cię depresja. Pieniądze szczęścia nie dają, ale ułatwiają wiele rzeczy. Ja nie mówię, że trzeba żyć biednie. Dotarliśmy wreszcie do naszego hotelu. Tak prezentuje się fontanna w holu. Jest to chyba wszystko inspirowane. W sumie to nie wiem czym, bo nie byłem w Paryżu nigdy. Ale robi wrażenie i chyba już nie będę musiał jechać.
Tam na dole jest kasyno i tutaj z góry nawet co nieco widać. No szkoda, że nie można tam filmować, bo bym wam pokazał, co tam się wyrabia, a dzieje się dużo. Tu się przewijają takie pieniądze, ludzie rzucają po prostu plikami pieniędzy na stoły. Maszyny liczą tam miliony dolarów. Są olbrzymie emocje, oni coś tam wykrzykują po chińsku, no ale niestety, no nie można to nie można, trzeba to uszanować. W hotelu są nawet ulice podpisane nazwami francuskich prawdziwych ulic. I jest nawet tutaj historia danej ulicy. I pewnie nawet są te same marki sklepów. A tutaj laski mają takie kije, na których stawiają telefony i robią sobie zdjęcia, robią sobie jakieś rolki. I też w każdym z tych hoteli, który jest inspirowany jakimś tam krajem, jest odpowiednia muzyka. Że tutaj w hotelu Paryż mamy wszędzie z głośników muzykę francuską, w Londynie była oczywiście muzyka brytyjska i tak dalej. Jest już północ, dlatego jest teraz tak mało ludzi, ale tu jest naprawdę tyle rzeczy do zobaczenia, że ciężko iść wcześniej spać. Ale zupę zjemy za 80, tutaj nawet mamy całe takie korytko. Spokojnie by się najadły dwie osoby. To kosztuje coś ponad 60 zł. Na szczęście są tutaj dania demonstracyjne, więc można zobaczyć, jak coś wygląda, zanim to zamówimy. Zobaczymy, jaki jest widok z okna nocą. No Paryż, Paryż. Nie ma co jechać naprawdę do Paryża. Jest wieża Eiffla, tam mamy Londyn. Tutaj przepiękne baseny. Rano pójdę popływać. Czego chcieć więcej? Przyszedł czas na najbardziej przyjemny punkt programu, czyli test lokalnego piwa. Macao ma jeden własny browar. Piwo nazywa się Macao Beer. Na puszce czy butelce znajdziemy najbardziej ikoniczny budynek Macao, czyli frontową ścianę tego, co zostało z kościoła Świętego Pawła. Więc testujemy. Z tego co widzę, browar został założony dopiero w 1996 roku, więc jest dość młody. Być może jest to receptura portugalska. Portugalskie piwa raczej nie są dobre, ale może to będzie lepsze. Jak na piwo z puszki jest naprawdę wyborne. Jako że Chińczycy lubią przepych, tak zbudowali sobie też Wersal. Budowano to wszystko naprawdę z dbałością o detale. Są nawet freski na sufitach, na ścianach, ale jeżeli myślicie, że pomalował jakiś chiński malarz, to was mogę zdziwić, bo oni mają takie specjalne drukarki do nadruku na ścianach i mogą sobie wydrukować wszystko. Chcecie Monalizę na ścianie? Nie ma problemu. Nie spotkałem się jeszcze w Polsce, żeby ktoś takie usługi oferował, ale to jest przyszłość i będzie można sobie zadrukować ściany, sufity dowolnymi grafikami, nawet własnym zdjęciem. Zrobili to z takim przepychem, że sam francuski cesarz, na przykład Napoleon, pewnie by się nie połapał, że to jest podróba. A to jest tylko lobby, w którym możemy sobie zamówić jakieś dodatkowe usługi, zarezerwować bilety na występy, bilet do teatru na przykład na wieczór. Każdy hotel posiada tutaj basen, nasz oczywiście również też. Na 6. piętrze mamy dostęp do basenów, jacuzzi, jakiś altanek i to wszystko w cieniu wieży Eiffla. Naprawdę jest gdzie popływać, jest gdzie poodpoczywać. Można tu sobie wypić piwo, drinka i porozkoszować się takimi królewskimi ogrodami. I są różne elementy tutaj skopiowane, no 1:1 w zasadzie. Tak jak tutaj jakaś wieża Marii Antoniny i nawet są one opisane, że coś takiego faktycznie we Francji istnieje. W tym hotelu pewnie jest miejsca dla kilku tysięcy gości, jednak na basenie jest mniej niż 30, dlatego że Chińczycy jakoś nie lubią zbytnio takich wodnych rozrywek, więc nie potrzeba tutaj większej ilości basenów.
bo oni i tak wolą spędzać czas w kasynie, w galeriach handlowych, a tutaj co najwyżej przyjdą na chwilę robić sobie zdjęcia. Te hotele są tak potężne, że mają nawet własne dworce autobusowe. Zobaczcie, jakie są żyrandole w ogóle na parkingu. Tutaj jest podjazd pod recepcję, podjeżdżają tutaj taksówki i jakieś wozy VIP-ów. No i samo już wejście robi piorunujące wrażenie. Wstęp na poziom numer 7 jest bezpłatny, a jak chcemy wyjechać na samą górę, no to trzeba już niestety dopłacić. Z tej perspektywy widać pięknie nasz hotel. Tam dalej hotel Wenecja, po drugiej stronie hotel Londyn i mnóstwo innych gdzieś tam w tle. Ten hotel wygląda Studio One na jakiś amerykański i tam jest chyba nawet Statua Wolności. I tu widać, że coś potężnego kolejnego powstaje. Więc niedługo na pewno wybudują. Tam jedzie sobie metro dookoła tej strefy hotelowej. I jeszcze taka ciekawostka odnośnie płatności. Jeżeli chcecie wypłacić sobie kasę z bankomatu, to można to zrobić bez prowizji z Revoluta, na przykład w Bank of China albo HSBC, ale minimalną kwotą wypłaty jest 500 pataków, czyli 250 zł. Jeżeli ktoś tu jest na jeden dzień, to w zasadzie nie potrzebuje nawet aż takiej gotówki, ale nie kupimy w wielu miejscach w ogóle jedzenia, bo nie przyjmują europejskich kart. Płatności są wyłącznie kartami chińskimi, ewentualnie ich aplikacjami. Alipay Macao zaś nie występuje ta aplikacja w wersji na iPhony, więc nawet nie mogę jej pobrać. Chińczycy ściągnęli tutaj sobie nawet drużynę afroinżynierów z USA i robią rozgrywki NBA. Można sobie tutaj pójść normalnie na amerykański mecz. To jest niesamowite. Oni nie muszą jechać do USA, nie muszą uzyskiwać wizy, bo mają tutaj mecze. Zobaczcie, Chińczycy się nie przejmują. Ten wyszedł sobie w ciapach hotelowych. Często możemy tu też spotkać ludzi w piżamie czy szlafroku hotelowym. Tutaj naprawdę jest pełen luz. Nie ma takiego zadęcia jak w Dubaju czy Miami. Tutaj ludzie przyjeżdżają się zabawić, przegrać pieniądze, a nie lansować się. Znaczy niektórzy się lansują, ale tych jest naprawdę bardzo mało. Kolejny hotel, ten jest chyba w stylu amerykańskim, zrobione też z konkretnym rozmachem. Tak wygląda parking przed hotelem. Tutaj wszyscy kłaniają się w pół. Są tutaj jakieś pokazy. Mamy nawet salon samochodów, ale jest już chyba zamknięty o tej porze. No jest dość późno. Ewidentnie jest to hotel w amerykańskim stylu filmowym. Zobaczcie, jak wygląda recepcja. Tu się odbiera klucze, tu się melduje do pokojów. Faktycznie jak na jakiejś gali rozdania Oscarów. Tutaj wszystko jest w LEDach. Tam z tyłu mamy kasyno, więc tam nie mogę filmować. Tu jakiś wąż Transformers. No i taki hotel, żeby zwiedzić nawet jeden, to potrzebujemy całego dnia. Żeby tutaj wszystko obejść, to jest tak olbrzymie, to jest wielkości no, małego miasteczka, naprawdę. Widzę, że ten wąż się w ogóle rusza. Jeszcze może zaraz będzie zionął ogniem. Widzę, że już za młodu uczą dzieci bawić się w złocie. Sztabki złota. Bar stylizowany na amerykański bar lat 50. No w sumie Chińczyk podrobi wszystko. Oni zresztą produkują tego typu rzeczy. Zobaczcie tylko na to. I najciekawsze, że za zobaczenie tego wszystkiego nie musimy zapłacić ani dolara. Gdyż możemy sobie wszędzie tutaj wejść, nikt nas nie wygoni, nie gania, nie przegania, nie zabrania filmować i zjeść można sobie ewentualnie kolację czy wypić piwo w takim klimacie. Ulica Nowojorska, amerykańska, tutaj też mamy oczywiście sklepy amerykańskich marek, no i trochę chińskich między tym wszystkim. No i nie mogłoby być Ameryki bez McDonalda, więc też widzę, że tutaj jest. Wiele z tych hoteli ma o pełnej godzinie, a nawet co 15 minut jakieś pokazy multimedialne. Tutaj wszędzie migają światła, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. I niektórzy mówią, że nie ma tutaj co robić. Moim zdaniem, nawet jeżeli nie gramy w tych kasynach, nie chcemy robić zakupów w tych sklepach, to chociażby oglądanie tego, co tutaj zbudowano, zajmie wiele dni. Taki jeden hotel można tutaj spokojnie zwiedzać cały dzień. A i to myślę, że nie zobaczymy wszystkiego. W Macao znajduje się też największy na świecie hotel o jednolitej bryle. Venetian. Skopiowano tutaj styl oczywiście włoski,
styl Wenecji. No i w zasadzie zbudowano sobie tutaj małą Wenecję. Nie jest to jedyna Wenecja w Chinach, bo pod Szanghajem zbudowali jeszcze jedną. Wybudowano tutaj mnóstwo kanałów, po których pływają gondole. Teraz akurat nie, bo mamy marzec i tutaj sezon wodny dopiero zaczyna się od kwietnia. Są tutaj mosty weneckie, jakaś wieża. Też nie byłem nigdy w Wenecji, więc nie porównam tego do oryginału, czy to się zgadza, ale widziałem Big Bena. No i Big Ben jest skopiowany 1:1, nawet wielkością. No i Wenecja jak się patrzy, jak żywa. Tylko gondole są jeszcze pochowane. Tak wygląda recepcja hotelu. Na górze w kopule piękne freski. W takich okolicznościach odbieramy sobie klucze. Pływają sobie tędy gondole. Możemy sobie tutaj wynająć prywatną gondolę za jakieś 350 zł, czyli dużo taniej niż gondole w Wenecji, we Włoszech. Gondole stoją zacumowane, gondolierów teraz nie ma, bo już jest po godzinach pracy. Ale też są oni ubrani tak samo jak ci we Włoszech. Na tyle, że mają skośne oczy. Ale ten kanał jest naprawdę długi. No i sąsiad nie pozna się później na takim Instagramie, że to nie jest prawdziwa Wenecja. W hotelu są nawet ulice, żeby się nie zgubić. Sklepy mają tu swoje adresy. Nad nami jest piękne, sztuczne niebo. I nieważne jaka jest pora dnia, może się wydawać, że jest słoneczny dzień. W zasadzie jest to takie samowystarczalne miasto i można byłoby tutaj nie wychodzić w ogóle na zewnątrz, bo mamy wszystko, co jest potrzebne do życia. No i o to im chodzi, żeby właśnie grać w kasynie i zostawiać tutaj jak najwięcej hajsu. Czymże byłyby Włochy, kopia Włoch, bez placu Świętego Marka? Nie ma problemu. Chińczyk zbudował również plac Świętego Marka. A co tam? Niech będzie. Co mają Włosi się cieszyć, że mają jako jedyni taki piękny zabytek? Chińczycy też będą mieć. Nigdy bym nie pomyślał, że zwiedzą tyle krajów w jeden dzień. Dzisiaj już były Włochy, Francja, Anglia, Holandia, Afryka. W tych hotelach, na przestrzeniach takich wspólnych odbywają się też co dnia jakieś pokazy tematyczne. Tak jak tutaj odbywa się karnawał wenecki. Trzeba tylko przyjść o odpowiedniej godzinie i wtedy możemy trafić na darmowe przedstawienie. A jeżeli mamy czas wieczorem, to można udać się do jakiegoś teatru na przedstawienie rodem z Broadwaya i wystawiają tutaj naprawdę ciekawe sztuki. Można też oczywiście wybrać się do kina. I tutaj pierwszy raz widzę zakręcone schody ruchome. I tutaj dookoła tej hali głównej jest kasyno. Na jednym z paryskich placów jest olbrzymi sufit LEDowy. Zmieniają się tutaj pory dnia, płyną sobie chmury. Także chciało im się nawet zadbać o takie detale. No i oczywiście nastrojowa muzyka. Każdy tematyczny hotel ma muzykę odpowiednią do danego klimatu. Tu jest wyłącznie francuska oczywiście. A znajdujemy się teraz na ulicy Pola Elizejskie. Jest tutaj też jakaś kolumna z posągiem, nie wiem czyim, nie jest to podpisane. Zadajecie sobie pewnie pytanie, skąd tu tyle pieniędzy, bogactwa, skąd tu się wzięło tylu bogatych ludzi, którzy zostawiają w kasynach te pieniądze? Otóż nie jest żadną tajemnicą, że najwięcej miliarderów i milionerów jest w Chinach. Tam się teraz robi największe pieniądze na świecie. To jest centrum świata, to jest największa gospodarka świata, nie USA, tak jak nam wmawiają zachodnie media, tylko właśnie Chiny. Ale problem pojawia się, kiedy właśnie taki chiński milioner, miliarder chciałby sobie te pieniądze zainwestować gdzieś w Europie, wywieźć je z Chin, a też nie do końca wiadomo, w jaki sposób on je tam zarobił, czy to było legalne, czy to nie było legalne. Więc trzeba te pieniądze jakoś wybrać. I to miejsce jest do tego idealne. Dlatego uważam, że Chiny nigdy nie zrezygnują z autonomii Makao, bo jest to po prostu wszystkim na rękę. Tutaj, żeby zagrać w kasynie, nikt nie bierze od ciebie dokumentu, nie musisz pokazywać paszportu, dowodu. Wymieniasz kasę na żetony, przegrasz 10, 20, 30%, nieważne.
Resztę zabierasz ze sobą, masz na to paragon i te pieniądze są już legalnie wygrane. Możesz z nimi zrobić co zechcesz. Wywieźć je do Europy, kupić sobie willę gdzieś we Włoszech, w prawdziwych Włoszech, a nie tych tutaj sztucznych. Tak się robi właśnie wielki biznes. A przy okazji spora część tych pieniędzy zostaje właśnie tutaj i powstają kolejne nowoczesne hotele. Prawo Makao gwarantuje graczom pełną anonimowość. Tutaj się nie rejestruje kto za ile gra, nie ma żadnych limitów, a kwoty, którymi się tutaj obstawia, naprawdę robią wrażenie. I myślę, że to, co ja tu widziałem w tych kasynach, to i tak są drobni gracze, którzy nierzadko rzucali na stół setki tysięcy dolarów. Tu pewnie są gdzieś jakieś poukrywane pokoje, w których gra się za grube miliony dolarów. Wiele z tych luksusowych sklepów jest czynnych całą dobę. No i możesz sobie zadać pytanie, po cholerę sklep z luksusowymi zegarkami jest czynny całą dobę. Kto tutaj przyjdzie o 2-3 w nocy? Kasyna też są czynne całą dobę, nie ma tam okien. Ludzie, którzy grają, tracą poczucie czasu. Słyszałem historię, że nawet robią po prostu pod siebie, nie mogąc odejść od maszyny. I jeżeli uda im się wygrać, tak w przypływie euforii, mogą przyjść do takiego sklepu i kupić sobie zegarek ze złota, czy jakiś inny niepotrzebny bibelot, który później i tak zastawią w lombardzie, żeby ponownie grać i przepuścić jednak te pieniądze z powrotem. Dziękuję za dotrwanie do końca filmu i już teraz zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym pokażę starą część Makao i opowiem historię tej dawnej portugalskiej kolonii. Tymczasem zapraszam do zostawienia komentarza i łapki w górę dla zasięgu oraz obejrzenia pozostałych filmów z chińskiej serii. Możesz również dołączyć do grona wspierających kanał, dzięki czemu zyskasz dostęp do nowych odcinków wcześniej oraz możliwość obejrzenia ekskluzywnych treści niedostępnych dla wszystkich. Dla Ciebie to koszt mniejszy niż jedno piwo, a dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach lub gdzieś na szlaku. Cześć!